Nelitum ta Karbi Lammet Amei, dak ke lammet lamchong kaboche abangphu bangphi atum angse lo dak ke. Lasi alanglitum pensi nelitum ta kacharli nangji asai angdeng dopiklang. Lammet ta dopiklang, lamchong ta dopiklang. Lasi nelitum ta kacharli nangji. Non nelitum aphan rat nang-ingvailo, MAC nangpemanlo, EM nangpemanlo, mane aphan ke CM pemanlo. Ladak le kechoklim pu kali. Sel nelitum abang ke lammet lamchong, hirjir, lahai abang nelitum thekthedet tahai. Lasi nanglitum alongsi charlidun nangkokji lake. Lapen nanglitum ta nangthan nangji labang ke. Lapen non ove kimi, ove ove atum mathai ilitum thanponbomsi vangbom nangji. Pini non kethurmi ove atum, ili choro re ta un-e, on teron ason son thakthak, ove kimi ariso. Alangli tame pini hirjir abang ke Karbi Anglong angkangdet kali, Assam angkangdet kali, pu Bihar arongsopi, Delhi arongsopi tame alangli Karbi alam pen tame hirjir hirdunlo lapen Hindi alam pen tame hirjir hirdunlo. Lasi ilitum Karbi atum ta hekse rese, non ove kimi atum ta dopik. Lasi neli kachiningri abang ke lason kethek abangphu bangphi atum tame Karbi Anglong Autonomous Council pen tame kaike kacherapdunji aphan ke nelitum Team Karbi Anglong ahin pen tame nelitum chesik chedang ber kaita. Lasi pini dak Karbi Lammet Amei ipi alam ili chinghon chenam, laso virvedet nangji pu mathasi ilitum non kedobom ilitum kachinghonnei Padma Shri Rongbong Terang lapen karlitang ilitum kachinghonnei Longkam Teron Tokbang, alanglitum si amahang petheklo. Pethek vangbom vangbom sitame Karbi Lammet Amei aphan ardi pipe asonsi neli theklo. Mate langkrang asonsi theklo. Athema neli pudam alam abang ke lapu heno. Je Karbi Lammet Amei ipi alam ili chinghon chenam puke pubom. Sita Karbi Lammet Amei tiripi ahem avelang lapen alongle avelang. Karlitang Karbi Lammet Amei ameiphu Hidina Rongpi akehai neliphan nangpulo. Pinpur alo nangpilo. Je Karbi Lammet Amei ahem alongle nangthekpi nangji Karbi Anglong Autonomous Council pen. Neke manghuhaklo. Ave pulo non hadak Karbi Lo Kacharli Asong non la Thangsing Timung akehai halaso kacharipon KSA adung do. Hala ke ante Lammet Amei ahem tiripi kalima. O lake netum alongle kali. Lake Karbi Lo Kacharli Asong alongle alongsi nelitum ladak ke tiripi ahem kapinchong. Lasi neli matha parchiksi, konatsi nangji pulo. Hidi Rongpi akehai abang neliphan nangpulo, je Lumding Road along irrigation alongle do hadak. Office ta do. Lasi hadaksi nangji pu. Neli Karbi Anglong Autonomous Council along isi pon amatsi Karbi Lammet Amei aphan longle pidet non neli hadak. Neli thang matha pin nangpidet. Lapen ke hadak ahem nangji, asai hem nangji. Tiripi asai hem nangji pulo. Neli hadak tiripi asai hem. Lumding Road along neli kimpon pialo lapen neli arnisi hetlang chiklo jon aphrang neli pudam-etlo hadak. Lapen tiripi atum nangchiningri ateng pen alangtum kopipi kemen kenangji. Halaso asai angdeng an tame angton nangklempi lapji pusi neli lamchak pilo alangtum aphan. Lapen ke isi manghumeme aphrang phrang ta CM ke dobomlo vangbomlo. Sita Karbi Lammet Amei lapen Karbi Cultural Society, Karbi Niso Nimso Rong Aje katalonji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat tangka poisa kehokpon ave, kethikpon ave. Lammet Amei aphan thangnat ave. Neli CM mandet pen Karbi Jutang, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along, Karbi Cultural Society tiripi atum neliphan nanghanglo. Lasi ladak neli pangdak ponlo, pining pen ke Karbi Anglong Autonomous Council along, budget along, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan ningkan esek amei aphan lakh pho thap pipo pen. Vangbom vangbom pen non kuti isi an neli thap pon pi-etlo don alit. Lapen lammet amei atum anta Karbi Anglong Autonomous Council pen kehok pon, tangka poisa kehok pon, laso budget along thap ponpe. Sita neli mathalo, je Karbi Anglong Autonomous Council budget along dovek nangji, nepi alam ne chinghon chenam pulote, nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Nangli vile, je, nangli vi ta Karbi, neli vi ta Karbi. Lasi Karbi Lammet Amei aphan panongsi lakh pho tangka pen chengponsi vangbom vangbom pen lakh thomkep anlo, tu chiklo jon aphrang tiripi amei, tiripi ahem kangpu ahut neliphan nangpabat nangji pulo, neli lakh phlikep pen pini tiripi apharman thap ponpo ningkan esek Karbi Lammet Amei apharman. Lason thakthak si don male, non ove kimi atum Karbi Lammet Amei along kacherapdun do nangji. Ilitum areng elok alam athek nangji, Hindi alam athek nangji, lapen ke kaprek kaprek alam athek nangji. Sita nangli kethekvek nangji ke nepi alam, pirthe labang kethekvek nangji. Laso aphi si kaprek kaprek alam ilitum thek nangji. Non neli sopo, alangli ke-en ke French language en. Inut abang. Sita ne pulo, nang la nangpei alam, nangpi alam thekvek nangji pusi kapacharli chengversi, lasi ipi alam. Bangjo osomar name, ipi alam si thanvek nangji don nanglitum. Lapen ke ilitum bisar kedar along tame, lapen ke ilitum nim rokom pangri pangdong alam ta along tame, ilitum ipi alam pensi ilitum chengvek nangji don nangli. Lalo pulote ilitum Karbi atum choklim pulo ke, Karbi atum khei kangthim, kopi pulo hemprek nangji ilitum. 1986 pen chenglok ilitum kehang kasarang, kopi apotlo ma ilitum. Labang ke pi pulo itum hemprek kenangji ke, Karbi atum ta khei kangthim. Emethang epindeng sumpot do, emethang elam eki do, emethang jutang jubat do, emethang etirim do, eteram do, emethang choklim ilitum Karbi atum ta. Kalima kalang don nanglitum. Lasi ilitum ta khei kangthim pu kachipu abang ke lahelo. Abang atum akhei ke ala, amethang alam ave. Chepangbo laplo. Itum Karbi atum ke chepangbovedet nangji. Lasi non ove kimi atum aphan ta neli kachiningri abang ke lapu heno. Je ilitum ipi alam ili chinghon chenam puchot kechokche. Ilitum laso ipi alam ili chinghon chenam pu laso kaningje kecheng angkung pen laso pepleng de pepleng nangji ilitum. Lapen kroi ta kroi nangji ilitum. Lapen kethekthek atum ilitum hirjir. Lapen ilitum hirjir tame. Lapen ke kethe pirthe along kapachethangji aphan, pirthe angkang along ilitum emethang alam tok pen ako lagi le, areng elok alam pen ako translate tu tame, lardun tu tame, lahai akam ta ilitum klem nangji. Lasi pini Karbi Lammet Amei atum mesenlo, tiripi amei pini dak heno. Kechengsi neli Karbi Lammet Amei along dun-olo, sita son Longnit along pen chenglok along kaprek kaprek adim neli pinan dunlo, monit aphai jumpikpik. Sita Deopani a-constituency along Surjya Rongphar kehai, halaso patirpi si, hoda abang ke bang suri phli pho abang ke dolo. Penang armu chetonglo hoda abang ke, party dhorom ilitum chipu nangne. Karbi tente Karbi, ilitum ipi alam ke ilitum kadokave ta itum rimhur nangji. Lake ilitum akaprek a-political party atum rimredet nangji. Akaprek asong atum rimredet nangji pu abang ke ilitum labang ke nangne. Ilitum chihili nangne. Ilitum abang ke labang ke chinghon cheron lapen budi sore ilitum chipi nangji. Second abang ke ilitum Lammet Amei. Lake kechenglo monit ke-ong aphai, kecheng eko neli ta mathalo, Deopani constituency Surjya Rongphar pen chasur lipchet nangji pu. Lasi Dongkamukam along abangke, chuning kebi along abangke, hadak abangke, bang 15,000 bak do. Paro atum mane van helo nangcharlidun non, ni alam chinghon chenam pu, non a Chief Minister van van ko hadak ke. Non abangke dak abang asterso pandal an kepleng chitlo. Seta, ilitum ako aphai abang ilitum ong, pe-ong nanglang. Mohan Bidya Sing Engleng kehai pu ason dak thaksi, ilitum ipi alam kachinghon ajoine pen ilitum dak nangchetongdun nangji. Ilitum dak ke mesen mesen alam si chethanji. Kona, komane aphan election pehai nangji. Kone, komat aphan election perem nangji. Pu alam le dak kachingvaiji kali. Kali ma kalang don nanglitum. Dak ke ipi alam ili chinghon chenam. Party alam ave, dhorom alam ave. Lasi ilitum ke, dak abangke ilitum, lammet lamchong, kosonsi ilitum, Karbi atum ta methang alam, kosonsi kechan nangji, laso aphansi ilitum, kosonsi pachethang nangji. Pirthe angkang along kosonsi ilitum, Karbi alam tame kapachethang pen kapeledun nangji, laso abangsi ilitum ta, dak ke kachingvai chingsai, krungsai amei doji don nanglitum. Lasi, neli kaningje-oji ta alam ta avelo. Karbi Lammet Amei along, sai angdeng do-an tame, neli kaike tame neli cherap chetodunji. Ning aklong pensi cherap chetodunji neli. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council, neli dotik ke Karbi Lammet Amei, tiripi atum, kopi pima neliphan pinpur along nangkepi ateng pen. Neli un-an ason an ke, un-an asai angdeng ke neli keklem pon-etji aphan neli bor-i ponpo pusi nanglitum aphan, pini waidak nangsa pen nanglitum aphan pini lo. Don nanglitum, ningje ta chokche detpo, mo ilitum Bidya Sing Engleng akehai, neli kejutsi, lo neli kapejut-ikpo, ete dak neli lam le nangtum kadokave kali ilitum ke dak, lammet lamchong, kethek abangphu bangphi atum do-o dak, tokjir atum dopik, hirjir atum dopik, tokbang atum dopik, alanglitum kali itum arju thuna, lasi neli abang ke non kejutsi asai angdeng lo, Bidya Sing Engleng akehai, neliphan nangpulo, hirjir nangji pulo, lasi hirjir pensi neli lam pajut-ikpo. Chokchokche ta neliphan nangdiya-ik dak. Neli pini lamthe, pini mine arni, Lammetpo Longkam Teron, ahorpi ladak, Rasinja Aklam alongsi, ingdeng 31 Karbi Lammet Ameipi katalon alir alom kipi lasi kachetongdun neli pen nangli do-an. Lammet ajoine, pini ipi alam ajoine, ili kachetong, ko-an seng karong, neli sengrong chipi nang de ili pen nangli. Lasi kechengsi choro ingtung, neli Karbi Lammet Amei asongpi kapahache apinpo banghini, lake Lammetpo Karlitang ilitum kachinghon nei Longkam Teron tokbang. Lapen Padma Shri Rongbong Terang akehai aphan ilitum choro re te un-e. Lake Lammetpo, lammet heno khei achethe alamthe lake li kaiketa sengve arlo le binangde. Athe lammet kave akhei ke, lammet kave akhei ke sorongro pusi pirbi ke enong etheng, enong ethang dokokji de. Kalima kalang lake. Lammet amei akhei sorongro pukokji kalima kalang lake. Api po we ason. Lasi oso Karbi arat do-an, ipi alam karjume ko-an chirim chibi tirnang Karbi do-an. Ave ave li do-an. Bang alamthe charlinang. Bonta ipi alam, Karbi alamthe le charli paphrang nang. Bang alamthe tok nang, bonta ipi Karbi alam le tok paphrang nang. Non ke ipi Karbi alamthe kaningje. Soja, soja nangnelo dei. Ipi alam kaningje ke soja nangnelo dei. Hithi Borwa donra pen tame ipi Karbi alamthe pen le chingki chethan lonang. Adam asar along tame ipi alam pen le ili tok pen alanglitum aphanta dengpon nang. Lapen Lammet atiri do ili along, li chetene nangne, kaiketa apor ru, Bonglong, Longkam, Rongbong, alanglitum ke Karbi amonsin binong, pini mine arni o Karbi do-an nelita seme dengdetsi chenam, nelita Karbi alamsi kaningje chenamsi chethan dotik ipi alam sengve along birtiji chenam. Lalote ipi Karbi amonsin amumang batverji, batverji. Lalote ili ka so Karbi virve lo pirbi rubretik, pirthe rubretik. Arni chiklo dotik ke Karbi alam ansose doverji, doverji, doverji pusi neli nipi alam ne chinghon chenam pu piju si neli lam chetang ton toklo, kardom.